Pastilan. Ug karon ana ang bola sa akong kaibigan og gitris. Not counted. Labas bola. Ug karon gigawas ni Lance, gipasa ka Burnok ug gipasa kay Janjan. Dribbling, padulong sa ring ug gidribble sa iyang kauban, pass to rebound, counted for 2. Lance for 2, gitira Janjan, wala ug nakuha sa iyang kauban. Gipasa kay Janjan udto, gitira for 2, counted. Ang bola ngayon nasa kanila Burnok, gidribble padulong sa irang ring ug gidribble ug nangitag kapasahan, gipasa kay Himer, gipasa kay Baybay for 2, Baybay. Og napud kang bola kang Baybay nga gidribble padulong sa ilang ring og way duha-duha, gitira for 2, 3 points. Og karon ana ang bola sa kabila. O tuwa na gidribble ni Janjan, gidribble, pass to Baybay. Op, nangitag kapasahan, nagduda pa og gidribble og giikot for 2. Passboard. Okay. Og karon ana sa kabila ang bola. Gidribble na sa wala na akong nailhi og gipasa ka Baybay og nangitag kapasahan si Baybay. Iyang gidribble og gisungag og gisuong for 2, Baybay. Giatay. Counted. Nasa kabila na naman ang bola. Tuwa kay Lance. Og gidribble ni Lance. Og gipasa sa iyang kauban. Counted. Labas daw kay foul. Karon gibira ni Lance. For 2, Lance. Og karon na ila Burnok ang bola. Gigawals ni Hamir. Gipasa sa wana ko nailhi. Og gidribble niya og gipasa sa nailog sa kauban og gipasa sa iyang kauban of counted. Karon na po ila Burnok ang bola, gidribble sa wana kong ilhi og gisalaksak padulong sa ilang ring of nangitag kapasahan, gipasa ka Burnok og gitira ni Burnok, no good. Okay, nailog sa kabila og nailog na pug utro sa wana ilhi og gidribble og gipasa kay Baybay. Nangita na po kay sa pasahan si Baybay. Tuwa gipasa na agaw naman ni Lance. Gipasa na po sa isa ka kauban. Oops! Out na daw ang desisyon sa referee. Okay, og naagaw ni Janjan, gidribble padulong sa ilang ring. Op, no good. Gipaikot pa. Wa gyud in town. Naakang Burnok ang bola. Gidribble ni Burnok, gidribble og nangitag kapasahan, gipalusot-lusot sa iyang bilhan og gipasa kay Juban Lastimoso for 2. Counted. Juban Lastimoso og nasa kabila naman ang bola. Okay, gigawas ang bola. Plastar sa mga higala. Ito na. Gipasa sa wanayli og gitira og 2 for 2. Counted. Og gipasa otro nganong mang duha naman ni. Okay, nasa kabila naman ang bola. Dribbling padulong sa ilang ring og gihinay-hinayan niya og dribble, gipasa kay Burnok og si Burnok nangitag kapasahan. Nagduha-duha si Burnok kung itira ba niya og dili. Naghuna-huna pa, dugay kay gipasa sa iyang kauban, naghulat ng kauban og gitira ni Juban Lastimoso for 2. Lastimoso. Pastilan gi-slow mo pa gido. Kabala. Nice pass Burnok. Nasa kabila na aga naman ni Juban og gisalaksak padulong sa ilang ring nga walay panglingi-lingi. Counted. Og nakay Janjan ang bola. Gidribble. Op, nangitag kapasahan, gipasa sa walay hinungdan. Op, labas bola. Lance for 2, Lance. Gigawas ni Hammer ang bola
o gipasa ka baybay, tira ni Juban, no good, nailog ni Burnok ang bola, gipasa kang baybay, op, gipasa kang hammer for 2. Nakaijanjan ang bola, gidribble, og nangitag kapasahan, og wala siya nakitang makapasahan, iyang gisalaksak padulong sa ilang ring, nga walay panalipod, for 2. Counted. Og karon ang bola ana pod sa kabila. Og gidribble padulong sa ilang ring. Og nangita siya kapasahan. Op, labas mga higala og gigawas si Burnok, gipasa kang baybay, op, gisungag na po ni baybay, gipasa kay Juban, no good, wala, hammer for 2. Og nakaijanjan naman ang bola, yang gidribble padulong sa ilang ring, og naglingi-lingi sa iyang mga kauban sa benggin buhaton, og gidribble gipasulot-sulusot sa tiil og gipasa kay Lance, wa gyud in town. Ako na po sa kabila, tuag gipasa na kay Juban Lastimoso og gipasa kay Burnok for 2. Burnok, grabe, Burnok talaga lupit Burnok. Okay. Ang lamang score lamang sa Burnok team. Og nakaijanjan ang bola, iyang gidribble. Okay, gidribble og nangita kapasahan, gipasa sa wana kapula og gipasa sa wa na punailhan. Counted. Ang score 105 versus 107 og gitus tira. Counted. All score. Og naa sa kabila ang bola, ang score natin 107 all. Og nakajanjan ang bola og iyang gitira og trace, wala, tagilid lang. Og naa sa kabila ang bola karon, iyang gidribble nga walay preno, iyang gisaksak padulong sa ilang ring og gipakabaka og giwirjo. Counted. Dinhira nagtatapos ang laban nato, guys. Maraming salamat mga kaburnok.